Bonjour tout le monde, je suis Dossou Ida, chargée de communication du mouvement des Amis de la Nature du Bénin. Le mouvement des Amis de la Nature est un mouvement constitué essentiellement des jeunes qui œuvrent pour la protection de la biodiversité et de la nature. Nos objectifs sont de faire participer à la communauté aux activités ludiques et leur faire connaître le sens et le but de la protection de la nature. Nous faisons aussi la promotion des activités culturelles et culturelles, promouvoir la biodiversité et la protection de l'environnement. Le mouvement des Amis de la Nature du Bénin a pris ses sources de Crédit ONG qui a suscité des jeunes à la création de ce mouvement pour faire partie du mouvement international des Amis de la Nature, qui est une organisation internationale qui a pour but de protéger, de faire connaître la nature aux communautés. Aujourd'hui, nous avons organisé une séance de sensibilisation au niveau du CGE des Inviers. Cette séance de sensibilisation s'inscrit dans le cadre de la COP 15 sur la biodiversité. Nous avons voulu aussi faire reconnaître cette activité aux différents élèves du CGE et leur montrer aussi l'importance et le rôle de la biodiversité. Ça nous a permis de mettre en quelques plans d'arbres fruitieux pour mortaliser l'événement. Aujourd'hui, on a fait notre dernière activité de l'année qui consiste à sensibiliser les élèves du CEG Zinvier sur l'importance de la biodiversité, comment protéger notre environnement. Et dans ce contexte, on les a montré que l'essentiel n'est pas seulement de planter des arbres, mais de les entretenir. Et après ça, on a essayé de faire l'assainissement en ramassant des déchets non biodégradables. Donc l'activité a été une réussite. Alors, en tant que chargée de communication, je vous invite tous à rejoindre le mouvement pour que nous œuvrions pour la protection de la nature. Portez-vous bien et n'oubliez pas que la nature a besoin de nous. Merci.